cháirde agus fáilte seachadtí Déana. Is mis Gráinne agus in Indí nuúlam tá ruáin agus tá muid duna Péinteáil ai. So cin áir bhil at ruáin? Foghlaí Mara. Foghlaí Mara, beis sin nesca. So, ní lech tasálach riint paint na ai, riint scoilbíní, spúntse na ró, agus tá muid réile tasú. So an chéadú dhéana smuid ná fád a spúntse, fá beg an dearug, agus chuir muid dá dearug trasad ar maithir, so chuir chleig ní sus, so chuir muid dearug trasad an bailcha fád mar sin. Trasad mar sin, agus beg ní beg síos go bóna te. Mar sin, breá éasca. An chéadú deile hastíns ná scoilbín beg, agus muid chuir beg an dubh a úsáid. Tá muid chun imlí nach ar hímpel ar a dearug sin. Leis an banda mór seo dhéana trasad ar a maithis, mar seo. Má hasan nudal aigen mar sin. Íontach. Mar sin. Agus an bailcha fád timppel, mar seo. Spanna amach a tíobh seo. Ó, mar sin. Mar sin. Agus trasna. Mar sin. Agus má bhreanta amach a trú seo, chuir muid gurtalíní bag seo. Leis an ceangal dhéanam. Agus mar seo. Tá sé sin dinta, an chéadú deile hastíns ná beidir fiasú breá. Mar seo. Mar sin. Agus a te freisin. Mar sin. Agus ar a tíobh eile. Mar seo. Mar sin. Beidir dhéanam leis an beganí níos láidre. Agus go seas seamach. Mar sin. Agus an istam chun scríob fad a chuir de lecin, so má hasan tú an taobh seo. Mar sin. Líd bag a síd. Mar sin. Mar sin. Mar sin. Agus mar sin. So má hasan tú an taobh seo. Chuir muid patch mór do húil mar seo. Má runna tú do húlín, leis níos éasca, mar sin. Mar sin. Agus beanna sús a spéid, mar sin anhá. Cinnteach. Agus an sin, séidir scoilbín glána áil, agus tá chun cúpla spot beg bán, chuir ar manda. So canín it seo. Canal it sin. Bei sin níos éasca freisin nuirtá an painter fad trimi. Tá me sé dhéana sciúpaí seo, so ní sé tíocht amach choláidir sin, ach bei sé péinteáil dhéana níos fearr Somália. Cúpla spot a beg mar sin. Agus it sin. Cos a chleig amach mar seo. Mar sin. Mar sin. Mar sin. Agus tá má chun cúpla imlína beg dubh ar hímpel ar sin. Agus go seas siad amach. Mar seo. Timppel mar sin. Agus sa láirde. Tá beg nach críochnaí. Mar sin. Bailcha fad timppel. Agus ar an taobh sin. Nis. Agus sin é, peacan dhéanach sa sinna. Agus céad a dhéanann Foghlaí Mara. Dhéanann siad nach ha? Tá ná sin dhéanana go chulach in Somália? Íontach, breá éasca, beis sé péinteáil na rial Somália. Sin é go fólín, slán!